खा साजागनाय खा यगजागनाय मांगली गासै फाइक्या बुखु बुमिनि रुपिनि sak jaya bokhorongni himjakma bai rungnog sini liya class 5 jora rungnogo poriwui haike rungnogo thangui pora yakarui tabuk nogo achugui tongmani nakha purnima rupini obahanyo tabuk sak ham nogo thangka sak nogo thangmani rangri krini bagui kaham doctor bai naijagui maliya bukhu obahanyo lukurukni thani chubasu sanka nukungni hingui bufa sondojoi rupini obahanyo koktoma saimangka belbari ardi blok bai khe khopjak hatai kotor bordowali kami rupini kami obahanyo lukurokni thani kha kuwar khlaiui khokja khongni bai jotono hamjamung khlaiui chuba kaham keba hamnai doctor bai kaham khe naijagui manai hinui lukurokni thani chuba mung sanka obahanyo koktoma saimangka belai kheno nukung chukjaiya sal brum brum no tangui twisai tongjago borok Kaka nini nusaje tamong mani borok manjaka bo kisa kok sai khnar gari chungno bini ba age kai lekha pore tongo lekha pore te phun jora soika o pore tong ba ajongsa bini tamong jagai phikna kata jeng wa nawai ba jeng blen no otoi phaika nai ba adina o bini amo amai den no nu ya ko ma tai dina tabai sa seng phiro kha amo tai jeng mai ti chapiya lang paisa da bai je tong ten ban dang ta ba tiang kha jibi tiang ba borti thai kha lekha liap kha lekha leiba pasa jalang man kha ba gun ka posti ya kai doctor lo kai sa bai da thang di ganan si ro thang di sa si ro thang no pasa ja bai jeng thang man li ya jeng ni den a je ju ba re jeng ma thang ka ti sa ja kai ma thang na thang kha thang ai ayan thai khai ba kha aba se brau khai amo te nei nu gi silu mai ya aro bana wa sha si di khai ke se ba dai bana phun ka jena aro jeng khoni rong ba kha bo achai furule mane kaham krung khanda achai phun kaham debu ta si samani uskuru borti tong na kaham krung na ba bo school borti mani bo busuk rung nok jora porikha busuk jora porikha bo phun jora an ka pore ma class 4 jora porikha paran singa ga pori furu ko to kaham no pori tong kaham krung na ga boma haike hotat chaka boma haike kha bo hotat kai nong phai khata ba uskuru tong biya no wa sha bai hotat phin na ka thak reng khata akhai jeng wa nai mang jeng ma thang kata doctor long ma thang ka borti kha ke doctor tlang mani kunu ham rui maya hamli maya lekha silo sib da imi brau thong mai soi dio kha lekha jeng man kha ajang ba gut la posti 5000 man kha 9000 bal lang kre nei 5000 man bisia kai jeng ani pare no ju ba rei jeng aran 5000 bai jeng tai 25000 lei a je ju ba rei jeng ma thang kha la kai ma sa dei pan sa ka ba ham da ba ham thung nai a ba se akhai ham ya mani bisi busung kha bo ba haike nogo klai tong mani obai bisi obai bini ba sung ka ya ko tok do son ni nang ta ta ba to tri su sor ka kha aba na la isap kai nei ta jeng te pura pura isap sai mani ya ba ke tabuk nang tamo nai bini bagai tamo lukorong ni tui nang tam kok sanai lukorong kai lukorong ni ya ko ba kau san kai ko ba tai kunu jeng pan mali ya jeng ajai be kai mali ya jeng janan che jeng ba janan ni nang aksa kai bini bithi be masa soi nang kai bai kai jeng thang mali ya ta jeng kunu jaga jeng thang mali ya ta ba kai lukorong ni jeng ang kai sa mam nai ta ba ba dang ta jeng tai kunu pan mali ya ke ni ni bung ke ani bum kai sa don jai o kami ni bung mo doi pala bolok ke bolok ke ko ba bel bari bolon tini bel bari na sampai kai sampai kau sabah